êpul gru Đêga tuôm êran lač kơ lăn čar. Wang biêr lăn dap ngư kŭp hŏng klei đăo ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang. Răng gang knŭk kna bi kyar lăn plei sang krŏng. Ênuk ênang, ênuk ênang, lăn ya bang čar Đêga ñu. Ênuk ênang, ênuk ênang, čar Đêga ñu. Snăn alum kkuh jih jang găp djuê êpul găp khăp iêng găp dôk hmư̆ sang đŭng sa blô Êđê Mdrak News dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan đŭng nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn găp djuê êpul ah, si ngă drei ƀuh put čar gŭm ƀuah ăl ktang phĭt kơ knŭk kna Yuăn klin Việt Nam. Kyua ya ngă ñu mă mnuih amâo mâo klei soh, ñu mă mnuih amâo mâo klă mngač ôh msĕ snăn. Leh ñu mă, ñu krư̆ drei ƀuh phung anak Đêga jih jang drei msĕ si phung sa êtuh čô hruê 11 mlan 6 ñu lač kơ drei jing mnuih pirat msĕ snăn. Ƀiădah hlăm anăn jing amâo mâo djŏ ôh msĕ snăn. Snăn yơh jih jang klei ñu mă si ngă ñu krư̆ čăm biêng djiê hlăm sang war, amâo mâo msĕ si hưn mdah klă ya klei djiê msĕ snăn. Snăn yơh jih jang klei anăn jing kbŭt čar gŭm ƀuah ăl ktang phĭt kơ knŭk kna Yuăn klin Việt Nam msĕ snăn. Snăn yơh ti anăp anei jing 180 triệu, 180 klei Êđê lač đô la, snăn amâo srăng brei kơ knŭk kna Yuăn klin Việt Nam ôh, tơdah amâo mâo bi mngač klei anei msĕ snăn. Snăn yơh drei ƀuh msĕ si lu mta bruă knŭk kna Yuăn klin Việt Nam thŭn anei si ngă dlưh khua diñu, ñu luč amâo lŏ ƀiă ôh 2 tỷ đô. Kyua mnuih msĕ si dôk ti anăp mă prăk diñu bi mdlưh hdơ̆ng găp ñu leh, amâo mâo pô lŏ kĭ mă prăk ôh jing msĕ snăn. Snăn yơh lu snăk ñu thiệt hại, ñu thất bại. Snăn tinei kâo čiăng răk hŏng klei Yuăn, snăn ñu lač tinei: Các chuyên gia Liên Hiệp Quốc chất vấn Việt Nam về phiên tòa xử 100 người Thượng. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh ñu phat kđi. Phat kđi anei lĕ arăng phat kđi ya klei soh công khai. Leh mâo luật sư rõ ràng msĕ snăn, arăng amâo mă, amâo mâo ngă msĕ si xử ñu pia msĕ si tui si čiăng ôh. Arăng xử công khai. Arăng xử amâo mâo lưu động ôh. Snăn arăng xử đúng, msĕ si tòa án là đúng người, đúng tội, đúng pháp luật. Snăn jih jang klei ngă drei ƀuh, tơdah tui si djŏ hlăm phung nao mnah mblah ñu lač 40 čô. Ih ƀuh yơh. Snăn ñu mă 40 čô anei djŏ. Leh anăn ñu phat kđi hŏng klei klă mngač. Amâo mâo lưu động ôh, ñu pia công khai rõ ràng. Ƀiădah anei amâo mâo ôh. Snăn yơh kơ jih jang klei anăn jing kbŭt čar gŭm arăng dôk ƀuah ktang phĭt mtam yơh kơ knŭk kna Yuăn klin Việt Nam msĕ snăn. Kyua ya ngă arăng ƀuh lu mta amâo mâo klei djŏ ôh knŭk kna Yuăn klin Việt Nam dôk ngă hruê anei. Snăn leh anăn gŏ tinăn, anăn jing ti Việt Nam, êbeh 100 čô, tui si kâo thâo. Amâo djŏ 100 čô, 140 čô. Msĕ snăn. Snăn yơh, leh phung anăn, ƀiădah bi phung năm čô ñu phat kđi. Snăn vắng mặt, sa ti ala čar Thái Lan, drei hmư̆ leh, ñu mă leh. Dôk êma čô ti ala čar Mi. Snăn ñu cáo buộc, ñu lač digơ̆ yơh ra lệnh ngă klei anăn. Ih ƀuh yơh. Snăn với điều kiện ăt arăng brei di phung anăn tui si hdră phiăn Liên Hiệp Quốc mâo luật sư bào chữa mơh, amâo djŏ hơăi mang ôh. Dù ih phat kđi vắng mặt hay là có mặt, ih phải brei mnuih bi mgăl kđi tĭng kơ ñu, amâo djŏ hơăi mang ôh, msĕ snăn. Snăn ih dưi cáo buộc ñu, ñu djŏ, ñu soh ih thâo. Bi anei ih phat mă kđi hjăn ih. Gơ̆ dê thâo mtuôm, thâo mang msĕ si phung năm čô. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh, jih jang klei anăn, anăn yơh jing Liên Hiệp Quốc arăng amâo mâo tŭ ôh. Arăng lên án. Arăng lač kơ ñu yơh. Tơdah jih jang bruă ñu ngă, ñu amâo mâo msĕ si lŏ mdei ôh kơ klei phat kđi Êđê drei lač mjăm mjap, ktư̆ mjuă ngă jhat ƀai. Sa, drei ƀuh msĕ si ti ala čar Thái Lan si leh, hlei pô ñu lač. Snăn phung kgŭ kơ klei kpă ênô, người thường đứng lên vì công lý. Phung anei yơh pơrat. Ñu djŏ mơh hĕ? Snăn diih kâo amâo djŏ ôh. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh, drei dlăng mă snăn drei kral yơh. Snăn người thường đứng lên vì công lý ñu mkŏ mjing đồng sáng lập viên diñu tlâo. Snăn thŭn 2019. Snăn yơh, jih jang klei anăn ñu tuh kơ phung anăn yơh. Ñu čiăng si ngă? Hdră ñu, mnêč ñu. Ñu čiăng bi rai hĕ klei kpă ênô anăn čiăng arăng lač pơrat. Chưa chắc đâu ba, Yuăn lač. Ñu amâo mâo djŏ msĕ snăn ôh. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh, công lý là công lý. Ling kahan, pơrat là pơrat, ling kahan là ling kahan. Ih ƀuh yơh. Snăn arăng čiăng, arăng amâo mă ôh, mă công lý, mplĕ kơ bruă msĕ si pơrat, pơrai. Leh anăn, tuh kơ klei anăn, dưm klei anăn hơăi yơh, bi rai hĕ, arăng amâo čiăng ôh, arăng thâo mnêč anei mơ̆ng Yuăn klin, ih ƀuh yơh. Ƀăt năm čô lĕ ñu dưi mă, ñu mă sa čô leh mơh hruê anei. Hŏng Liên Hiệp Quốc ñu amâo thâo blŭ ôh. Arăng êmuh ñu dŭm blư̆. Amâo mâo wĭt lač ôh. Djŏ leh. Ƀiădah si ngă Liên Hiệp Quốc dŏ ih hlăp hĕ, amâodah dŏ ih lêñ hĕ? Snăn kâo mă dliê hriê lăn ih dlăng kơ Nga dua Ukraine hruê anei, ih thâo yơh. Ih dlăng Aê Diê blŭ, amâo mâo soh ôh. Aê Diê lač ih iêu ayŏng, arăng iêu adei, ih iêu ih, arăng srăng iêu ih mơh. Ih blah arăng, arăng srăng blah ih. Ih msĕ si tấn công dŏ anôk nơi đặt hạt nhân của Ukraine Zaporizhzhia ñu mă leh. Dơ̆ng mơ̆ng mlan 2 thŭn 2023 ñu mă leh, ñu giải phóng leh. Ƀiădah hruê anei ti anôk Ukraine nao tấn công, nao ti anôk tỉnh Kursk, anôk msĕ si hạt nhân Nga tinăn. Ñu mnah leh, tuh leh lò làm mát, ñu iêu IAEA nao dlăng leh, ih ƀuh yơh. Msĕ snăn. Snăn yơh, IAEA ñu phớt lờ. Ñu thâo Ukraine mnah dŏ anăn. Ukraine čiăng bi mtuh hạt nhân ñu, ih ƀuh yơh. Ƀơ ñu lač ñu knhâo hàng thứ nhì thế giới sau Mỹ. Ya ngă ñu amâo mnah ôh dŏ máy bay không người lái Ukraine nao tấn công? Ya ngă ñu amâo mâo mnah ôh dŏ tên lửa dŏ ATACMS, pháo dŏ anôk hạt nhân ñu anei? Ih ƀuh yơh. Snăn yơh, jih jang klei anăn, aduôn aê arăng ƀuh leh. Anei ăt msĕ mơh. Tơdah knŭk kna Yuăn klin Việt Nam amâo mâo mjưh mdei, amâo kdŭn ôh, amâo mâo ngă djŏ si hdră bhiăn kơ ƀuôn čar gŭm ôh, knŭk kna Yuăn klin Việt Nam srăng msĕ si ñu pia thất bại cay đắng, ih kăp dlăng. Arăng amâo ngă klei anei bruă anăn ôh, arăng đuĕ nao hŏng klei prăk mah. Ngoại giao thương mại arăng cắt đứt. Viện trợ không qua lại arăng chấm dứt. Anei ih hmư̆ leh 180 triệu đô. Snăn tơdah vụ anei amâo mâo rõ ràng ôh, arăng srăng kŭp ñu leh bước tiếp theo si ngă. Snăn drei srăng dlăng kyua hdră jhat phung knŭk kna klin dôk bi rai djuê ana Đêga, knŭk kna klin dôk mă lăn ala djuê ana Đêga ênguôt snăk. Snăn yơh, si ngă drei ƀuh ñu lač tinei msĕ si snei. Các chuyên gia Liên Hiệp Quốc chất vấn Việt Nam về phiên tòa xử 100 người Thượng. Ih ƀuh yơh. Si ngă? Djŏ mơh hĕ? Leh si biện pháp arăng trả đũa ñu 180 triệu đô. Arăng ngưng, amâo lŏ brei ôh jai. Anăn jing trước mắt, ih ƀuh yơh. Snăn yơh, ya ngă Đêga drei knap nanao, knap nanao, knap nanao. Si ngă klei drei tĭ rưč knap mñai, kbiă mơ̆ng Yuăn klin ktư̆ juă. Leh Yuăn klin si ngă ñu mdrŏng mơai. Ñu hriê mơ̆ng miền Bắc miền Nam dih. Ñu mâo klei dưi. Ñu mă phao ñu, ñu mă ktuang, ñu mă lăn ih, tơdah ih mdơ̆ng phao ktuang ai ñu djă, ñu mnah djiê ih. Ih ƀuh yơh, snăn ñu mă kơ ñu jih dliê kmrơ̆ng ih. Ih ti anôk lŏ duah ƀơ̆ng, ih amâo mâo anôk duah ƀơ̆ng, ih hdĭp knŏng knap mñai. Ih ƀuh yơh, ih ngă hlŭn ñu. Anôk ti dlông rŏng lăn ih nao jik đang phê pĕ tiu ñu, pĕ phê ngă su ñu, ih ƀuh yơh. Ih nao klei ƀăng êa ñu, kâo ƀuh hlăm ƀuôn sang kâo ênguôt snăk. Snăn yơh, mniê thâo mơh klei anei. Si ngă, drei ƀuh. Snăn gơ̆ lač msĕ si tinei. Pap snăk msĕ si dŏ anei neh, phung adei đeh ti čar Mi dih. Gơ̆ lač ênguôt snăk. Neh, ih dlăng tinei klei blŭ gơ̆. Kâo amâo lač anăn ôh jing amâo jăk ôh. Mniê hŏ thâo mơh. Mniê ñu khăp snăk dlăng kâo blŭ. Ñu blŭ hrăm nanao hŏng kâo, ñu nhắn tin nanao. Ñu lač snei, lăn čar Đêga drei prŏng êdi, jih mnơ̆ng mâo, ruă ai tiê snăk, drei luč hĕ čar. Yuăn čiăng bi rai jih drei, Yuăn mdrŏng hŏng lăn čar drei, djuê ana drei jing hĕ êbŭn, tăp năng bi mĭn kơ ƀuôn sang knap, Yuăn mă lăn ruă ai snăk. Ih ƀuh yơh. Lăn ala drei prŏng snăk, dliê mrơ̆ng drei jing snăk. Ƀiădah jih Yuăn mă yơh. Ih ƀuh yơh, snăn djuê ana drei knap mñai ƀun ple Yuăn ngă. Snăn bi mĭn tăp năng ruă ai snăk kơ lač, krêñ snăk mniê. Thâo ruă ai mơh, ih ƀuh yơh. Snăn yơh drei ƀuh jih jang klei anăn ênguôt snăk. Yuăn dôk bi mjing, Yuăn dôk ktư̆ juă, Yuăn dôk ngă jhat ƀai. Snăn hruê anei si ngă, 100 čô phung pirate ñu lač. Ƀiădah Liên Hiệp Quốc lač pirate mơh. Liên Hiệp Quốc lač leh, brei ih phat kđi bi djŏ. Đơ hlei phung djiê hlăm sang war brei ih giải thích. Snăn hŏng Liên Hiệp Quốc anei yơh djŏ ñu. Snăn Liên Hiệp Quốc lač tơdah ih amâo wĭt lač, tơdah ih amâo mâo sa si phat kđi bi klă mngač ôh, dŏ anei 180 triệu đô la, hmei amâo brei ôh. Anăn jing bước đầu tiên. Snăn drei dlăng bước tiếp theo si ngă ñu drei srăng thâo êdei msĕ snăn. Snăn tinei mmông jih leh. Êlâo mjưh mdei kâo bi mni jăk lu, kăp đĭ hmư̆ sang đŭng asăp blŭ Êđê Mdrak News, dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan êdei, lŏ sĭt dơ̆ng lač jăk lu. Pul kru Đêga tuôm êra leh kơ lăn čar, wang biêr atap mưk ŭp hŏng klei đăo ênang, lĭng kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang, răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei săm krŏng. Knŭk kna, knŭk kna, lăn ya wang čar Đêga ñu. Knŭk kna, knŭk kna, čar Đêga.